Nzueic haic ov, naaiv hoc ga'naaiv nyei miuc naaiv. Yiem lungh gorn maiv haaix nyungc hnangv ninh. Maiv hlo, mienh mbu'ziex cuotv ziex mienh baeng nzengc. Hnangv maaih yie gueix mangc gaax. Maaih yie gueix mangc gaax nduov huv. Naaiv mingh faix. Faix haic ov, naaiv ninh yaang. Naaiv daaih nzengc mingh zuangx hnangv. Saav gimh loh, mienh muoz-doic naaiv. Gorngv mingh lorz gu'dau tov naaiv gaeqv buatc. Naaiv diuh naaiv heuc gaeqv jaangh ndoih. Nzengc naaiv ninh nor nzauc siqv naaiv. Gaeqv jaangh ndoih. Diuh naaiv daaih mingh maaic, baeng daaih mingh maaic naaiv jaangh duqv 3000. Mbuo buatc janx maaic nor ninh maaic jaangh duqv 70000 naaiv dongh hoqc naaiv. Ninh mbuo mienh nor maaic mv buatc mv duqv. Yie baeng daaih bun mienh muoz mangc gaax ndoih mbuo. Mv baac buatc ninh mbuo ziemx daaih zoux ndie nyei. Mv hiuv duqv ziemx zoux haaix nyungc ndie. Yie baeng. O, naaiv ndoih faix haic. Naaiv yiem la'bieiv naaiv ninh oix bietv. Ndoih naaiv jiex naaiv ga'ndiev. O, naaiv mv benx naaiv ndoih. Mv benx haaix nyungc ndoih naaiv. Mienh muoz-doic mbuo zinh mangc jienv mingh oc. Gaax daaih yie buatc ndoih fai mv buatc, yie buatc gu'dau tov fai yie guai bun mienh muoz mangc. O, naaiv ndoih faix haic. Naaiv se auv daaih nongc maaic nor maaic nduqc aax gorn hnangv naaiv nor nzaaux daaih. Gaeqv nqoi deix nzung muotc naaiv. O, naaiv la'horngx nyei mingh saau nziaauc. Lorqc. Maaih hnoi baav nor maaih se duqv deix nyei. Buo hnyangx nor, buo hnyangx nor daaih saau. Maaih hnoi baav nor yietc hnoi duqv 400 nyaanh oc. Baav maaih gaeqv duqv gu'dau tov nyungc. Mangc duqv nyaanh camv nyei. Duqv norm baav yietc lungz fai i lungz nor, guov zungv duqv deix nyaanh aqv. Duqv norm i lungz nyei zungv duqv i hnoi buo hnoi gong nyaanh. Mv buatc nor, maaih deix saa yietc hnoi yaac mv buatc yietc norm. Maaih deix saa i hnoi fai buo hnoi buatc norm nor yaac guov zungv duqv i buo hnoi nyei gong aqv. Buatc norm hlo deix nor i lungz, buo lungz nor zungv duqv i buo hnoi gong, i hnoi gong loh. O, laengz zingh mienh muoz-doic jiex jienv mangc. Daaih yie guai mangc gaax. Mingh mangc gaax nor doix yie buatc gu'dau tov fai mv buatc. Buatc naaiv yie aengx ziux bun mienh muoz mangc. Naaiv janx ninh la'haux. Naaiv zungv mv nangc maaih biuv benx. Haaix hnyangx gorngv mv nangc maaih biuv, mv nangc maaih biangh benx loh. Siex haic, ih gorngv naaiv la'haux mv cuotv biuv fai mv buatc ninh mbuo mbietv. Daaih saa naaiv la'haux lopc. Siex haic. O, nzauh hnyangx maaih hnyangx. Mv jangx duqv dorngh haaix hnyangx cuotv. Hitv liuz mbuonx wuov hnyangx nor, longc gorn njang maaih mienh camv baeng duqv. Ndoih maaic duqv nyaanh camv haic oc. Ih hnyangx naaiv siex daaih lorz mv nangc buatc. Gorngv mienh muoz mbuo oix mangc longc hoc ndoih, gu'dau tov nor zinh jienv mingh. Yaac mv hiuv duqv buatc mv buatc, zuqv deix buatc naaiv yie guai daaih jienv naaiv bun mienh muoz mangc.